e aadamayankeejo on. Ko ɗum waɗi si o wi'i, على العالمين. E aaya goo, وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Jooma maaɗa o, ko o Joomiraaɗo ɓural mawngal wonande yimɓe ɗon kadi. Ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko hertori. Kanko hertori fewnugol ngol. Kanko hertori waɗugol neɗɗanke on bi ma'ana julɗo. Allah daali, "هو أهل التقوى وأهل المغفرة." Kanko hertori ko wi'etee kon peewal, ko wi'etee kulol Allah. Kono non konngol ngol jojjiingol gasii wonde goonga, immorde e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wondema yiite jahannama ngen dey, nge heeway. "ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين." Jente aaya mo wulɓini ya wallahi. Wallahi, oɗo aaya no hulɓini. Allah daali, gasii wonde goonga. Konngol ngol wonii goonga. O wonaali mo no firta si o wowli. O wonaali mo no lunndoo konnguɗi makko ɗin. Honɗum woni ɗum? Wondema o hebbiniray jahannama on yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin ɓe denndanangal. No waawi wa si tawii on aaya ɗon, wa si tawii kala ko wi'etee jinna, kala ko wi'etee yimɓe hebbiniroyte jahannama on, hay gooto luttataa mo naatoytaa ka yiite jahannama. Ko sifa non aaya on si o wa'irtata, wa si tawii a sikkay ko ɗum o yewti. Si naa aayeeje goo artoyi, haray aaya on no hulɓini haa feƴƴiti keerol. Ko ɗum non waɗi, si tawii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allaahu Lanɗo on subhaanahu wa ta'ala, o moƴƴoriima e ɓen seeɗaaɓe nii daɗoyooɓe naatugol yiite naata aljanna, Alla tawniima e ɓe o fewni ɓen. Haray Allah subhanahu wa ta'ala suɓike ma, o waɗanii ma ko mawni. Ko waɗi non, oɗo Lislaam, nde heeferaaɓe ɓen aɲannoo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ngal teddungal wi'eteengal Lislaam, ngal teddungal wi'eteengal diina, sifa no yewtirɗen non hanki ka oya bayaana men hanki, fii yimɓe Annabi Saalihu ɓen, ko ɓe aɲani mo annabaaku ngun kon ngal teddungal, ɓe ari haa ɓe bori ngelooba makko mban, ɗum woni sabu ɓe halkaa leydi maɓɓe ndin waylitaa. Wa kadhalika, ko non ɓe aɲirannoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam nguu ɗoo annabaaku, oo ɗoo neema, oo ɗoo goonga. Ko waɗi si ɗen arde e aayeeje ɗen, ko fii yo on ɓurtu faamude, ko fii yo on ɓurtu faamude wondema ɗum ko wonuɗen ko julɓe, ko sintirten ko juulen, wondema ɗum ko kaŋŋe e jaaman, ɗum eɓɓondiraa e hay huunde. Allah daali ka suuratu Zukhruf, "وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم." Allah daali, "أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا." Allah daali, "ورحمة ربك خير مما يجمعون." Allah subhanahu wa ta'ala daali, heeferaaɓe Qurayshiyankooɓe, joomiraaɓe doole, e joomiraaɓe jawle, e joomiraaɓe teddule, e joomiraaɓe laamu, ɓe wi'i ko hanno ndee ɗoo Alqur'aanaare tippinee e dow, bi ma'ana e dow gorko gooto, immorde e ɗee ca'e ɗoo ɗiɗi. E dow gorko gooto immorde e ɗee ca'e ɗoo ɗiɗi. Ca'e ɗiɗi faandaaɗe ɗen ko saare no wi'ee Taif, e saare no wi'ee Makka. Saare kala e maɓɓe no mari ton accanaaɗo koohoo teddirɗo laamu e jawdi e jaahu. Ɓe wi'i ko on ɗon hanndidunoo e ngal teddungal, ngal Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam heɓi tippineede Qur'aana e dow makko. Ɓe wi'i ko on ɗon, ko gooto e ɓen ɗon ɓurnoo handidude e ɗum, hara naa mo ɓe innaynoo on yatiimu Abi Taalibin. Hari yimɓe Qurayshiyankooɓe, yimɓe Makka ɓen, ko ɓe jammunoo Nelaaɗo kun paykun, ko ɓe innaynoo ko alyatiimaajo Abu Taalib on. Alyatiimaajo Abu Taalib on ɓe jammunoo. Ɓe inni o handidaa e ngal teddungal, ko gooto e ɓee worɓe ɗaa ɗiɗo. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. E dow gorko gooto immorde e ɗee ce'e ɗiɗi mawnuɗo. Ɗon no metti firde seeɗa. Yimɓe buy mi surprise ay ɓe, ɓe firde on aaya, mi nana hiɓe wi'a, "على رجل", e dow gorko gooto, "من القريتين", immorde e ɗee ca'e ɗiɗi, "عظيم", mawnuɗe ɗiɗi. No weli fii haa wi'ugol ca'e ɗen, sikka ko ca'e ɗen mawni, naa ca'e ɗen mawni. Si tawno hara ko ca'e ɗen ɗiɗi mawnunoo, na'at on jokkayno. Anndi ko wi'etee na'at ka grammaire arabe, ko ɗum wi'eten ka français adjectif qualificatif. Ça s'accorde en genre et en nombre. Donc, si tawno harano ko ca'e ɗen ɗiɗi no, harayno ko nii aaya on ardayno. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين العظيمتين. Hara ka hara azim on ko na'atu qariya on nu, ƴettayno bi maana damiru mun o yahayno musanna, wonayno من القريتين عظيمتين. عظيم. Bi maana na'atu on ko o jokki ko rajulu on. No wawno wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi'uno, "وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل عظيم من القريتين." Kono o wi'i من القريتين, o bugitori azim o yeeso, na'atu rajul on. Heña, hara on heɓaali problème e mum. Jooni non ɓay ɓe wi'i ɗum, ko ɗum Allah daali. Allah daali, "أهم يقسمون رحمة ربك." E hara ko kamɓe senndata yurmeende Jooma maa nden? Ko kamɓe anndi ko hombo wonata annabi, ko hombo wonata ceernoojo, ko hombo wonata saykuujo, ko hombo wonata lanɗo? Jooni naa min anndi ɗum. "أهم يقسمون رحمة ربك." Nahnu ka darajaaji, men fonnaali ɓe. Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala o fonnaali en. Kono en faama e o aaya ɗo, ko honɗum haɗi o fonna en? Est-ce que ko anngal nunɗal makko? لهذه الدرجات. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, ko fii yo yoga e maɓɓe jogito yoga ko wallitora. سخريا. سخريا, oo ɗoo kalima mo ari e Qur'aana, نصرخكم. Ɗum ɗon kadi ko nokku goo e Qur'aana. Ɗaano ka Suratu Hujurat, ɗaano ka Suratu Ibrahim, ko mi sakkiti janngude jooni ko. Kañum bi maana e ko wonɗen janngude ɗoo kon, bi maana ka Suratu Zukhruf. Bi maana kalimatu sukhriyan on ɗoo, ko fii yo wallindire, ko wallindiregol, ko o maana ɗoo yaadi e maana on ka Suratu Ibrahim, "ما أنا بمصرخكم", mi waawataa on wallude. Bi maana ko wallindirgol, no serti oya ka Suratul, ko honno wiyetee, ka Suratu Hujurat, "لا يسخر قوم", ɗon ko jalugol sabota. Ko honɗum woni maana mum? Ko si tawno haran yimɓe ɓen fow fotuno ter, ko lette wontayno, lette. Hara ɓiɓɓe Aadama ɓe Alla tagi ɓen fow no fota ter darnde, no fota ter cembe, no fota ter doole, no fota ter ŋari, no fota ter ƴoyre, no fota ter cellal, no fota ter baɗe, onsay haray ko lette. Ko lette wontata, lette. Ko waɗi non, mo kala si kabine mun on heewi, hurgo mun on, ƴooganay hoore mun ko woni ton kon, ɗaɓɓa ka hibbo. Tuufike. Mo waawi sansana mo pineere nden. Gasataa. Si tawno fow no fotayno wa Biden e Putin fow, kala mo fotuɗaa ɗoo, ɗon sikka harayno ko honɗum? Ko lette. Ko ɗum waɗi si Alla daali, o ɓurdi ndin fii yo huuwondire. Kun, on faami, ko filon. On faami? Ko neɗɗo hun to so kunni kankun kun ƴaway ɗon, kun regila tawa hay plafond on anndataa kun ƴawnoto. Sifa kun ɗaɓɓetee. Ɗon sikka ko meere waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala tagi Chinois. Hiɗo yi'a koye chantier ji honɗi ɓen ƴawata sikka e ñuuƴi. Ƴawa regila ɗum heña tippo. Si wonii ɗoo kadi, awa ko goɗɗum puusetee ko teddi. Ɗon aray ko ɗon Usa Taybu en ɗaɓɓitetee. Donc, ko sifa ɗin piiji. Si arii ɗoo jooni, wi'aama ɗoo awa kuuranji ɗin maasii ɗoo, en heɓay ɗoo gooto wawɗo fii kuuran. Si wonii ɗoo ko yahugol da'awa nokku goo, en heɓay ko doginana en. Si wonii ɗoo ko waɗugol bayaana, en heɓay waɗanoowo e yewtere nden. Si wonii ɗoo awa haray ko ko wallitoree ton, en heɓay ɗoo patronjo gooto addoowo. Ko non Allah waɗiri o équilibre. O yii à défaut neɗɗo mo tawata statut makko social on, fayda ko kanko tun. Ɗum ɗoo fof en jannga e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Neɗɗo goo sahaabaajo, accon hakke on ɗon ko sahaabaajo yette jalloojo, aron seytinaali. Faami. Tumbere ñalorma suumayee o, o yani e ɓeyngu makko. O aroyi o wi'i, "Nelaaɗo, mi halkike, mi yani e ɓeyngu am." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Hiɗa mari jiyaaɗo ko rinɗina?" O wi'i, "O alaa." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Hiɗa waawi hoorde lebbi ɗiɗi jokkondirɗi?" O wi'i, "Nelaaɗo, ay no mi fotata, mi sellaa, mi waawataa hoorde." Min ni on, on ɗon ko yette jalloojo non. On faami? Onsay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ɗa waawi ñamminde miskinɓe 60?" Inni, "Mi waawataa. Mi alaa ɗin." Ko tampuɗo, fus alaa. Nelaaɗo naati yaltinani mo ñaametee bel ko o ñammina miskinɓe 60. Jonni mo, wi'i, "Yaw ñammina miskinɓe 60." O wi'i, "Nelaaɗo," Nelaaɗo wi'i, "Na wo ngol doŋol ɗoo, kangol fuɗɗi yaa ko ngal haaɗi, alaa mo ɓuraa lan, miskiino alaa ɓurɗo lan." Nelaaɗo jali haa wi'i, "Yaw ñaamaa." Jooni sanction makko on ko kanko kadi ñaamata, o alaa mo jonna. O hetto. Kadi o yiidi e ɓeyngu makko, weli, o heɓi ko ñaama. Mo alaa ko ñaama, heɓi ko miskinɓe 60 ñaama. Na o weli? Ko l'islam tun waawi sifa ɗum. Donc, ko ɗum anndirton l'équilibre social est primordial. Bi maana, ko tawata ko yimɓe ɓen hara no ɓurondira jawdi e ganndal e ƴoyre e fannuuji e domaineji, ko ɗum naɓi société on, ko ɗum naɓi mo. On ɗon si tawno hara no sariya l'islam on jaɓaano kanko tigi yo ñaamo, o luttidayno sanction makko on, parce que o alaa mo jonna. On anndi si tawii a tawa alaa jonneteeɗo few ko tanaa. Ko ɗum waɗi si aaya o wi'i, "Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Allah daali, "Wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un." Yurmeende Jooma maaɗa nde, yurmeende Jooma maaɗa nde. Bi ma'ana la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Wonugol julɗo o, khayrun, ɓuri moƴƴude, mimma yajma'una, idii kala ko ɓe mooɓi e jawle e étageji. Seedee mum, sen continue e aaya on. Mi toro Cheikh Idrissa en ɓee ɗoo yaafu, parce que si ɗa yiltindirde Qur'aana ɓee no jooɗi, haray ko a wattan hakkil. Faami? Donc, musiɓɓe julɓe tedduɓe, aayeeje ɗen continue, ɗe wi'i, "Walawla an yakuna annaasu ummatan wahidatan la ja'alna liman yakfuru birrahman li buyutihim suqufan min fiddatin." Allah daali, "Wa ma'arija alayha yadharun." Qur'aana wi'i, si tawno haranu, on anndi mawduu men on ɗoo ko mawduu aqida mo wi'ɗen en traité on, alhayatul barzakhiyya. Mawduu finde. Finde nden non, ko ko wirnii, naa ko reenuɗaa, naa ko yi'uɗaa. Ko ɗon le kadi woni base, fondement, soubassement diina kan. Allah daali, si tawno naanu yo yimɓe ɓen fow wonu mofte goote. Si tawno harano naanu yo yimɓe ɓen fow murtu yedda Allah subhanahu wa ta'ala, dartoo mo, tertoo ko wi'etee juulugol, tertoo ko wi'etee diina kon, o wi'i kanko Allah o waɗanayno kala dariiɗo ɗoo, kala dariiɗo ɗoo wi'i, "Allah, mi sali, mi teyi pas, mi juulataa." Mi teyi pas, mi rekonisama, na Allah. Mi teyi pas Nelaaɗo, na o Nelaaɗo. Mi teyi pas darngal alaa. Mi sali, mi juulataa, mi yaray, waɗay kon faalaa o. Kala darinooɗo fewti Allah, wii mo ɗum, Allah waɗanayno mo palais. Ta palais wingin, palais Allah okkata mo. Tawa palais on kañum kadi, plafond ko palais on plafoniraa kon, tawa ko bi maana ko kaalisi. Tawa escalierji ka tippetee ɗon, wonɗi ɗin ka palais, ta ko ɗi kaalisi. On anndi ko sifa ɗum ɗoo woniri important faamugol ganndal wi'eteengal balaaga ngal kadi. Julɓe Allah, plafond mo tawata naa hay huunde ko plafond tun si wonii kaalisi. Escalierji ka paɗe ɗen tippata ɗoo wonii kaalisi. Ta accu goɗɗo yeeto ma danki kin e ta banngal étageji ɗin ko kaŋŋe. Ta accu goɗɗo wolane ɗum. Donc sifa on palais, on château, Allah subhanahu wa ta'ala waɗanayno kala yeddunooɗo mo ɗo'o. Kono si o waɗii ɗum, mo kala faalete sifa on palais, wi'a Allah bon min kadi, mi teyi pas nani palais no weli. Aljanna no gerdi o. Ndaare tun, si yimɓe ɓe woni e neema, ko ɓuri e fanɗude, ko ɗon ɓe heɓata occasion bewgol. Mawɓe men anndunooɓe Lagine fewndo tan Seek Tuure. No yimɓe ɓe wawnoo non, ɓay kara han sayre heɓorayno, kara han sayre. Hari problème on déjà na problème sayre. Ko si tawi a yaltay bimbi naata kiikiiɗe ara hewtoyaali Kambuwaro. Baaba en am ɓe maakanayno lan. Ɓe maaki fewndo on say on tan ɗon. Ɓe maaki a haynoto goɗɗo to, wo ko an duwa karkilde annda si mo duwa ma tawde ka dariɗaa ɗon e sa mutay. Donc fewndo ngol kulol ɗon e ngen heege ɗon. Anndunooɓe on période ɗon e période ko Lansana Konte ari. Wii mo kala faalaa darnude, yo yahu ka faalaa yahude, yo ɓorno ɗi faalaa ɓornaade, ndaaron peewal yimɓe ɓen e bewre maɓɓe nden hakkunde ɗi périodeji ɗiɗi, ko honto yimɓe ɓurnoo bewde. Yeddi Allah. Ko fewndo ka tawi ɗon, hiɓe hetti feere no woodi. Qur'aana wi'i, "Innal insana la yatgha." Adda mo on ɗo yiide ɗon. Allah kontaa mo hay huunde. Nelaaɗo sa ɓe maaki, si tawno oo ɗoo aduna no peesaynoo ka Allah, ko gabitawol sonsoliwii peesata. Moodi sonsoliwii tun si waɗama e bascule ɗoo yo heɓu ɗon gramme hun ara e men TV. Gabitawol non min goni. Ko wiyetee alhayatul barzakhiyatu. Alhayatul barzakhiyatu. Ngurndan barzakhiyanko janɗan. Ngurndan barzakhiyanko janɗan. Wonande yimɓe ɓe tawata Allah hoddiraali yo ɓe tawe. Ɗoo ɓen fof si Allah jaɓi, en expliquay thème on haa mo kala faama ko honɗum mi faalaa yewtude. Mo kala, tous les niveaux, mo kala e niveau mum on. Alhayaatu, haala Arab ko ɗum wiyetee ngurndan. Hari si ɓe jonni men sujet de dissertation ka lekkol nde meɗen jannga, ko ɓe wiyata taw ko mooji sujet on sattuɗi ɗin men adotoo taw expliquude taw men annda sens majji on. Si wiyaama alhayatul barzakhiyatu, ngurndan barzakhiyanko janɗan. E haray ɗoo ko wonata ɗoo kesun, alhayaat ɗen anndi ko ngurndan. Albarzakhiya haray ko ɗum jiɓiɗen. Dans le mot barzakhiya, il y a le mot albarzakh. Si wi'aama barzakhiya, haray konngol no ɗon wi'eteengol albarzakh. Ko honɗum wi'etee barzakh? Ko wi'etee barzakh, ko kala ko woni hakkunde piiji ɗiɗi. Kala ko woni hakkunde piiji ɗiɗi, ko ɗum wi'etee barzakh. May ka Qur'aana. Allah daali, "Marajal bahrayni yaltaqiyaani, baynahuma barzakhun la yabghiyaani." Ko kanko woni ko ilni maaje ɗen ɗiɗi. Kala ko wi'etee caangol, ko Allah tagi kon ka aduna ɗoo ko noone ɗiɗi. Ko caangol ndiyan lanɗan e caangol ndiyan laaɓuɗan welɗan. Jooni non, no woodi e ɗii océanji ɗi wonɗon yiide ɗee maaje, ka tawata goɗɗan ɗan ko laaɓuɗan posɗan waawetee yarde. Goɗɗan ɗan taa no wondi e lanɗan, hiɗan ara haa hiɗan ɗan lunnondira haa gasa. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Marajal bahrayni", kanko ilni maaje ɗen ɗiɗi, "yaltaqiyaani", hiɗe fotta, Kono non baynahuma no hakkunde majje barzakhun heedoode. Min non ko woni barzakh ko woni hakkunde piiji ɗiɗi. O yi barzakh on no hakkunde majje ɗon, Allah daali, "La yabghiyaani", ɗi bewindirta. Ñande ndiyan ɗan ukkondiri o, on yaritataa ndiyan welɗan aduna. Ɗan arale haa lunnondira ɗan serta ɗon e yurmeende Allah nden. Donc, ko ɗum ɗon bi maana woni ko wi'etee kon barzakh, ko kala ko interposé woni hakkunde piiji ɗiɗi wi'etee al barzakh. Jooni non, al hayatul barzakhiyya, ngurndan barzakhiyanko janɗan, ko ngurndan wonɗan hakkunde ngurndanji ɗiɗi. Ko wi'etee ngurndan kon fof ko Allah tagi ka waawetee wuurude enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko ngurndanji tati marɗen. Ngurndan no wi'ee aduna, ka wonɗen ɗoo fewndo ɗon. E ngurndan no wi'ee laakhara, ka yahoyten ton, si en maayi, ka fof mooɓoytee ton, immintinnee. Woɓɓe yaha aljanna, woɓɓe yaha yiite, on pays kadi no ton mo sabbi en, on cité. Jooni non, hakkunde ngurndan laakhara, ɗan ɗan haalɗen fii mun ɗoo, e ɗan ngurndan aduna ka wonɗen ɗoo, ngurndan no hakkunde ɗan ɗoo ɗiɗi. Anndi ko wi'etee barzakh ko woni hakkunde piiji ɗiɗi ka. Ngurndan no hakkunde aduna on e laakhara on, ko ɗan ngurndan ɗoo wi'etee barzakh. Ngurndan ɗan ka qaburu, ko ɗan wi'etee albarzakh. Ko fii ɗun wonɗen wowlude. Fii ngurndan ɗan ka qaburu, ko fii ɗun wonɗen yewtude fii muuɗun. Qur'aana wi'i, "Amattana snatayni wa ahyaytana snatayni." A warii men laabi ɗiɗi, a wurnii men laabi ɗiɗi. Donc, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko honɗun non feƴƴata ɗon? Ko honɗun woni ɗon ka barzakh ɗon? Sabu no woodi yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala yewti fii muuɗun, neɗɗo lanndiiɗo doléance, Allah subhanahu wa ta'ala nangi mo nangal haa gasi, nangal mayde. O jeeji, o jeeji yo Allah accan mo ta Allah war mo. Allah daali, "Innaha kalimatun huwa qailuha." O wi, "Wa min waraihim barzakhun ka ila yawmi yub'asun." Neɗɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala arani fii wargol, o jeeji, o wi Allah subhanahu wa ta'ala accan mo, jonnu mo tan hun gokkunni, o yiltito, o waɗa ko salinoo waɗde kon fof. Allah wi, "O'o, ngol konngol on négociation ɗon ko kanko ɗon." Anndi négociation ko yimɓe ɗiɗo woni yewtude. Ko so tawi sa fuɗɗike ɗo jeejugol tun, min ni ko wonɗa wolde ɗon kon fof ko hoore ma wonɗa wolande, na haala men enen ɗiɗo. Innaha kalimatun huwa qailuha. Kanko wol ɗum, mi tawaaka tan. Allah daali si o maayi ɗon o waraama, wa min waraihim, no ɓaawo maɓɓe barzakhun heeddu, bi maana ɗan ngurndan ɗan wonɗe wolde fii mun, haa ñande bi maana ɓe immintinna. Ɗum ɗo hino hakkunde ɗon. Ko ngurndan ɗan anndan ɗon hoore mon, ko ngurndan wirniiɗan, wirnaniiɗan en. Ko parce que kaa ɗoo diina, ko yowitii kon e telen ma senngo Allah subhanahu wa ta'ala. Kala neɗɗo mo jaɓaali gonɗinde ko wirnii kon, haray o alaa place ka nder diina. Parce que ko ɓuri mawnude e telen ma senngo kaa ɗoo diina, ko ko a yi'aali kon, ko ko wirnii kon. Ko ɓuri mawnude, ko ɓuri wirnaade e ko wirnii kon fof, ko ɓuri mawnude e ko wirnii kon fof kadi, ko wonaa ɗo reweede on, ko wi'eteeɗo Allah on. Hay e huunde, naa hay e gooto mi woni wiide. Ko hay e huunde e ko o tagi kon, e yimɓe ɓen, e jinna mun, e malayka mun, hay huunde alaa ko yii mo taw. Anndi ko si wi'ano malaykaajo yiino mo, maa jinnaaru yiino mo, maa annabaajo yiino mo. Yahugol Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Allah, o arno haa o hewti ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kono o yi'aano Allah. Ɓe échange no non. Sifa no sifora non ka Mi'raj. Faami, ka al Isra wal Mi'raj. O arno haa o hewti, parce que ɓay o hewti ɗon, tigi tigi on o tawno ka o won ɗon ko nokku goo non. Ko nokkeeli buy goy o iwi so o hewti ɗon. Parce que o feƴƴuno kammuuli ɗin jeeɗiɗi fof majji. O yii aljanna, o yii yiite, o yii piiji bus. Kono ka o ar ɗon haa gasi, o hewti ɗon. Ɗon on o tawno ko won ɗon kon kadi ko goɗɗum goo non. Tawi hari o woɗɗondiraa e patron on fota, ko woni ko yiyaano mo. Ɓaawo o arii ɗon, o annduno o arii, o hewtii ɗon. Ko ɗum waɗi, si o jiɓii jooni, ɓay si a arii ka goɗɗo, ko fuɗɗortoɗaa ko hiwragol mo. Tawi problème Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, ɓurɗo mawnude on, ko honno o hiwrorta mo ari ka mun on? O fanki, o jiɓii ko o wi'a. Ko kala façon salminaangu ngu o formiri, taa no fanɗani mo ari ka mun on. On jaaraama, o feƴƴino ɗum, tanaa laaton kanko woni assalaam, o aldaa e tanaa, ko hisuɗo. Ɓeynguure nden walaa ɓeyngu, walaa ɓiɓɓe. Golle ɗen, ɓe jonnaaki e golle. Programme makko on, kun fayakun. Ko ɗum wi'ataa ɗon, karamoko en. On no yurortaa on. Allah subhanahu wa ta'ala yi'i Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, anndi ko o faalaa kon. O tindini mo ko o wi'a. O hiwroo mo. O wi'i, wi'u, "Attahiyyatu lillahi, azzakiyatu, as-salawatu tayyibat." O formili ɗiɗo, o hiwri taguɗo on. Ko o anndirnoo taguɗo on nanii ko o hiwri kon, ko ko taguɗo on kadi jaabitii mo kon kadi. Wi'i, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu." Si wonno tun, "Assalamu alayka," o nani konngol ngol, o sikkayno o hewtaali salminaango Allah. No ɓuri mo, no hecci mo, Allah wi'i, "Ko an tigi yo annabaajo, mi hiwrike ma. Mi hiwrike ma yo annabi." Alayka ayyuhan nabiyyu. Nelaaɗo e yaajugol makko fondo. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko kala ka o heɓi teddungal, kala ka o heɓi moƴƴere, o faalante en. Qur'aana hari sifike mo ɗum. Laqad, woodi riwaayaaji Qur'aan, ta nooneeji, no nde janngiraano, ta goɗɗi ɗin ɗi wi'ee shaaz, hiɗi jaɓee ka tafsir, ka maana, kono ɗi jaɓataake ya janngo. Riwaaya goo ko wi'i ɗon, "Min anfusikum", ko "Min anfasikum". No woodiri non ka wi'iraa non. "Min anfasikum", jeyaaɗo e ɓurɗo on laaɓude wonkii, laaɓude ɓernde. Azizun alayhi, no satta e makko, tiiɗa e makko, moƴƴa non. Ma anittum, kala ko tampinta on. Kala ko tampinta en, enen mofte makko ɗen. Haray no satta e makko. Himo sunoo aana fii meɗen, maapoo fii meɗen, haa wonde ɗum nden on suno e nden annde. Ara haa ka fokkita mayde. Allah, sa acciraani ni aanugol fii ɓe, a maaya e woni nani. La'allaka baakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al-hadisi asafa. Allah daali hiɗa ɓattoo, hiɗa ɓattoo, bi maana, hiɗa eɓɓa ka wara wonkii maaɗa kin maaya. Ka wara wonkii maaɗa kin. Fii ɓe gomɗinaali ndee ɗoo Qur'aanaare, tawa wanaa laɓi o ƴettata o hirsitoo, naa finkaari o fellitotoo, kono ko suno. Asafan, suno. E aaya goo, "Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat." Wata naɓu wonkii maaɗa kin e dow ɓe sabu annde maapanagol ɓe. Azizun alayhi ma anittum, hay ka nder diina o intervenanay en. Fii yo hoyu, fii tasattu. Allah wi'i tun hoore, o ukkiti nder ton kisan o ɗuytani en. O inni ñaamon haa ka takko subaa. No naange wirnitori taƴon. Annde o ɗuytani en buy. Ɗum ɗon fof ko ko o woni kon Ra'ufu Rahim e meɗen. Kanko Rasul sallallahu alaihi wasallam. O noddi sahaabaaɓe ɓen fof, o julni ɓe salatu tahajjud. Fof mooɓi juuli, tawi julde nden no labaa no foti, ɗum ko wiyeten qiyamul layli ko. Janngo mum sahaabaaɓe ɓen mooɓondiri ɓuri arnooɓe hanki ɓen, ɓe sabbii mo. Ɓe sabbii mo haa ɓe hootiri gooto gooto, ronki arde. Ɓey Nelaaɗo ɓen yi'aano ma, ɓen arno ɓen sabbi ma, Nelaaɗo maaki ko julde nden labaa haa feƴƴiti, mi hulita Allah farlude e dow mooɗon, on gaynoyta. Ɓay no labaa haa ka Allah wi'i jooni ko farilla, jooni qiyamul layli na sunna. On ko ɗum mi huli, ɓay julde nden no labaa no foti, ta Allah wi'i jooni ko farilla. Ngurndan maɓɓe ɗan fof, ko nde wootere pet ɓe julni sahaabaaɓe qiyamul layli. Seydina Abu Bakr, ari lonti, kan kadi o jokki programme Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seydina Umar aroy wi, bon, qiyamul layli. O inni, parce que Nelaaɗo ko hulnoo ko wata wahayu tipponaa mi annabi, mi wahayu tippotaako e am. Faami. Donc, ko ɗum waɗi ɓe inna mo al-mufakkirul islami. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo kanko bajjo seniiɗo o, Allah subhanahu wa ta'ala, argol Rasul sallallahu alaihi wasallam e on nokku ɗon, ɓe communica haa gasa. Ko ɗum waɗi si mi addi ɗee aayeeje ɗoo fow, ko hollugol ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam yiɗani en moƴƴere kon. Ɓay salminaango Allah ngon hewtii Nelaaɗo on, Nelaaɗo faalaa ngal teddungal, ngal o heɓi ɗon, yo wonɓe ley gaa ɓen kañun kadi heɓu, Allah yi'i ɗum, Allah gasi faami ko faalɗaa kon, haa kamɓe kadi ɓe heɓi, wa ala ibadillahi salihina. Kamɓe kadi mi salminii ɓe, mi anndi ɗa faalanaa ɓe. Donc, ko ɗum non waɗi, Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko ɓuri wirnaade e ko wirnii kon. Aljannaaji fodaaɗi ɗin, ɗin kadi hiɗi wirnii en yi'aali ɗi. En yi'aali aljannaaji fodaaɗi ɗin, ɗin non kadi hiɗi wirnii en yi'aali ɗi kadi. Ko ɗum waɗi Qur'aana fow hino markimmi. Kono aayeeje no ari ka suuratu Maryam, si mi nanii goɗɗo no jannga ɗe, maa mi révisé haa mi ari fewndo ɗon, mi daroto seeɗa, mi tawa hino markimmi. Mo kala non, yannguduɓe e Qur'aana ɓen fof haray no mari ɗum. So lanndike jooni Cheikh Idriss ɗoo, e nder aayeeje Qur'aana ɗen fof ko aaya hombo tawata si janngaama markay ɓe, ɓe yetto on aaya on. Miɗo anndita ɗoo ñannde goo Cheikh Sarafuddin Kamara. Ko men yewno dartugol Qur'aanaare nden to ɗen Iran. Meɗen ka hôtel, ka chambre amen miɗo rewtaade ni. La wiide mo ɗaani, mi hewtu ɗon tuno ko wu, daro, daro, daro ɗon, daro ɗon, daro. Fuɗɗiti. Mi janngi. Wo o aaya haa hannde o nanaali musidal reedu makko ndun taƴay o maƴa taw. Mi anndi kanko kadi ko on ɗon marki mo. Ɗee aayeeje ɗe mi wi'ata ɗoo min, ko ko Allah subhanahu wa ta'ala daali kon, "جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا." Allah daali ɗun ko aljannaaji ñiiɓuɗi, labaaɗi, cuɗinaaɗi, fotuɗi, ɗi Allaahu Lanɗo on fodi jiyaaɓe mun ɓen. O wi'i kono, ko bil ghaybi, no wirnii dey. Ɓe yi'aali ɗi dey. O wi'i kono non o fodii ɓe, kono ɓe yi'aali ɗi. O wi'i non, "إنه كان وعده مأتيا." Ko o fodi kon laatoto, aray ɗoo, laatoto ɗoo, fii kala o yi'aali. Problème men on hakkunde men e Allah, ko ko tawnoo kon aljanna on ko won ton kon. Buy hoolaaki ko goonga no wiiraa non ko non woniri. Ndaaree ko hooliɗen kon. Mi sikki ɗen hoolii euro ka. Ɗen hoolii dollar, ɗen hoolii franc CFA. Ene ɗun ko arata ka marché, ɓee arooɓe ka marché Adjamé ɗoo fow, no sikka ko goɗɗo findinta ɓe wi'a yo ɓe yahu. Ko iimaanu maɓɓe ko ɓe gonɗini, si ɓe aroyi ɓe heɓay seefaaji ɗin. Ko ɗun maƴinta ɓe, ɓe doga heña ɓe yaha. Hara no hoolorɗen non jogirɗen iimaanu, mo ari ka marché Adjamé ñalli ɗon heɓay gokkoy. Hara ɗen gonɗinirno non aljannaaji ɗi Alla wi'i ɗin, ko ɗi goonga. Wallahi haray ɗen wakkilinoo ɓuri ni. Ko ɗoo ɓurduɗen e sahaabaaɓe ɓen. Sahaabaaɓe ɓen kamɓe ko ɗun ɗoo wonannoo ɓe yaqiinu, woni goonga, ɓe hooli. Nelaaɗo yewti ɓe fii iimaanu haa ñannde goo ɓe wi'i Nelaaɗo accir nii, men gonɗini, ɓerɗe ɗen heewi. Ɓe wi'i hay si Alla yaltitii jooni men yi'ii mo, ɓeydotaako iimaanu ko men heɓi kon. Anndi ɓen ɗon hoolino yaare. Ñande goo Nelaaɗo lanndino sahaabaajo, wi'i, "Kaarijo, ɗa gonɗini?" O wi'i, "Hii." "O, ko honno mi hoolorto ɗa gonɗini?" O wi'i, "Nelaaɗo, miɗo hoolii ko sifaa fii ka laakara kon, wano mi hoolori nii ka mi wonɗoo nii ko min nii. Mi sikkitaaki ɗun." O wi'i, "Ɓernde an nden yiɗii laakara, yiɗii aljannaaji ɗin ɓuri aduna few, haa tawi aduna on, junngo an tew kaŋŋe e junngo an tew leydi, aduna no fotanammi ter." Nelaaɗo wi'i, "Way a gonɗinii ko goonga." Parce que ɓe lannoto ɓe wonde ɓe wowlay goonga. Ñande goo Nelaaɗo nannguno sahaabaajo wi'i, "A gonɗini?" Wo, "Ha, Nelaaɗo, si tawii hara naa gonɗinal ngal Alla yewti fii mun ngal ka fuɗɗoode Suuratul Anfaali, hara naa ngal ɗon, haray mi gonɗini, si ko ngal ɗon mi hewtaali ɗon taw." Ko ɗun non waɗi, oo ɗoo hayatul barzakhiya, ɗan ngurndan barzakhiyanko jan ɗoo, ko jeyaa ɗun e ko wirnii kon e ko en yi'aali kon. Ko ɗun waɗi sartiiji arani Faamugol ko Qur'aana o wi'ata kon ko Alla sifii fii feewuɓe ɓen kon, ko adii sifaade ɓe, bi maanaa ko ko ɓe gomɗini kon. Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaybi. Ko ɗon adii taw. Ko so tawii ɗum ɗon wonii haqiiqa, wonii goonga, si goɗɗum wattoo hoore ɗon. Ko honɗum non woni ka alhayatul barzakhiyya? Ko honɗum feƴƴata ɗon, ka barzakh ɗon? Ka barzakh ɗon, piiji ɗiɗi hino no ɗon. Yimɓe ɓen ko ɓe noone ɗiɗo. Ko en anndu taw ɗum ko wi'etee maygol ko juutaa, ko tanhungo kunni maayetee. Taw sikkude goɗɗo maayay ƴetta tan buy. Ko sansugol kan. Ko iwgol ɗo ara ɗo heña. Ko ɗum waɗi ko programme Alla, programme wargol, programme surrugol, ko programme Alla, na programme men. O waɗan en tun ka heɓen baraaji. O ɗo kanko wi'i, "Summa amatahu fa aqbarahu" ka. O wi'i ko kanko warata mo, kanko qabrata mo, kanko surrata mo kadi. Ko programme makko non. Jooni non ko Allahu lanɗo on sifii kon fii ɗan ngurndan ɗo, wooday yoga e jiyaaɓe Alla waalotooɓe ka barzakh, e ɗan ngurndan. Kan gayka ka wonɗon yiide hino jasee ɗon, on tigi wona ɗon. Ɗon ko naatirgal tun non. Ko naatirgal non. Na wi'ugol programme on fow ko ɗon woni, ko ɗon waali. Ko ɗum waɗi si ɗa faalaa ñande o aray udditaa ndaaraa yi'aa mo ɗon. Kono na kanko wonɗaa yiide, kanko on tigi o hewtiino ka duwaa hewtoyde. Mo faamondireede ton nokku goo. Qur'aana tabintinni wondema waaliiɓe ɓen ɗon ɗe waaliiɓe ka qaburu ɗon, woɓɓe maɓɓe hino e nder neema. Allah daali, "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata." Ta sikku dey ɓen waraaɓe mayɓe fii taa ko sabu diina Allah ka woni ko ɓe wariraa ɓe maayiri ka jihaadi. Ta sikku ɓen ko ɓe mayɓe dey, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ɓen ko ɓe wuuruɓe, hiɓe wuuri, hiɓe ka jooma maɓɓe, hiɓe neemineede. Honto? Ɓay na laakara. Laakara hewtoyaaka taw. Honto? Donc, ko en anndu wondema ko ɓen ɗon woni jeyaaɓe e wallinteeɓe ɗon ɓen tawa ko e dow neema, ko e dow moƴƴere Allah subhanahu wa ta'ala ɓe woni ka ɓe waali ɗon. No woodi woɓɓe kadi ɓe anndanɗaa hoore maaɗa. Tawa si ɓe waalike ɗon iwi ñande ɓe wallinaa ɗon, ko wonaa ɓe letteede haa ñande darngal dari, haray ko e nder lette ɓe jeyaa. Allah subhanahu wa ta'ala sifanike en ɗum fii yimɓe Fir'awna ɓen. Yimɓe Fir'awna ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fa haqa bi ali Fir'awna su'ul adab." Jojji e yimɓe Fir'awna ɓen lette muusuɗe, lette sattuɗe. Lette sattuɗe. On anndi ko étape ji tati Allah subhanahu wa ta'ala sifii fii yimɓe Fir'awna ɓen, ɓay ɓe nanngondiri. Ko ɗum waɗi, mi alnay huunde wootere. Wi'eteeɗo Allah o, kala ngal ñeeñindirten, tawi jaɓu nanngondiren, nani? Mo yurmee haa, kono si wonii guerre, on nanngondiri, on, ko wi'eten kon, en naɓa yaa ɓaaroyen, kan kadi on naɓa yaa ɓaaroyon. Gere makko kanko tuma yaltoyo, o yaata haa e laawol o yiltito. Ɓay o waajike Fir'awna, o jeejii Fir'awna, o rewanii Fir'awna, ɗi fof fii yo Fir'awna faamu, ɗuyti anndanaa ɓe goree. Fir'awna jaɓaali. Maandeeji jeenay ɗi Allah subhanahu wa ta'ala jonni Annabi Muusa, ɗi o yewtirta Fir'awna, o convaincira mo fii yo jaɓu, Fir'awna salii ɗi fof majji. Allah daali ko tisa ayatin bayyinaat. Haa e aaya goo Allah daali, "Wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kazzaba wa asa." Allah daali, men holli mo maandeeji amen ɗin ɗi fof majji. Kono o jaɓaali. O yeddi. O yeddi, o bewi, o fenni, yilti kañum kadi, o yeddi kadi, o waɗi ɗum. Ɓay non Allah subhanahu wa ta'ala deesini regilgol Fir'awna. Ko étape ji tati Allah subhanahu wa ta'ala regili Fir'awna e koneeru mun. Étape ji tati. Aranun ɗum ko lette halakuyee mo halki Fir'awna on. Ko ɗum ɗon o adii wiide jojji e Fir'awna e yimɓe Fir'awna ɓen su'ul adab. Ɗum ko ko ɓe halkaa kon ka aduna ɗoo. yiltoyii ka barzakh, ngol ɓay ɓe maayii, ɓe wurnitaama, ɓe addaama ka qaburuuji maɓɓe, ngurndan ɗan wonɗen wolde fii mun ɗon, ɗon kadi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i programme maɓɓe on ɗon kadi ko nii kadi jokkori. Allah daali, "Annaaru yu'raduuna alayha ghuduwwan wa ashiyya." Allah daali ko yiite, ko e yiite woni ko ɓe weeɓitetee e muuɗum bimbi e kiikiiɗe. Annditee, ça fait combien de milliers d'années depuis Fir'awna halka, iwi nden ñande haa hannde hiɓe sunneede, hiɓe sumude. Iwi nden ñande haa hannde hiɓe sunneede. Allah daali ko e yiite woni ko ɓe weeɓitetee e muuɗum bimbi e kiikiiɗe. On anndi ko deuxième étape on ko barzakh on, ko ɓe sunne ɓe lette ka qaburu maɓɓe ɗon haa ñande darngal dari. Ñande darngal kadi, wa yawma yaqumu sa'atu, maa ɗum wa yawma al-qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al-adhab. Si aroyaama darngal kadi, woni darngal ngal darike, o anndi ko étape ji tati Allah régli Fir'auna. Étape arano on ko ko halki ɓe kon. Étape ɗimmo on ka qaburu maɓɓe, ko ɓe sumooɓe haa ñande darngal dari. Étape tammo on, tuma yimɓe ɓen fow mooɓondiri immintinna. Yawma taqumu sa'atu. Ñande darngal ngal darii haa gasi fow mooɓa, jente moƴƴa. Si fow immintinnaama darike, Allah wi'ay mo mari goreejo ɗoo. O waawataa fuɗɗaade ñaawoore nden haa fii on ɗoo réglé taw. Fir'awna ɗaɓɓitee e groupe mun on fow, ɓe haɓɓee ngol gooto haɓɓaaka. Ndaaree ka ɓuri muusude e lette ɗen, ɓe naadee ɗon, si ko woni woo nangee. Donc, si en faamii aaya on, en taway nokkeeli tati Fir'awna en heɓii problème. Ɓe heɓii problème ka aduna ko ɓe halkaa, ɓe heɓii problème ka qaburu maɓɓe, yiite ngen ko ɓe sunnetee kon, ɓe heɓii problème ñande darngal kadi. Jooni non ko ɗii ɗoo programme ji, ko jooni non programme hakkundeejo on barzakh fii qaburu on, ko fii on ɗoo wonɗen yewtude fii muuɗum. Yonii en hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mo ɓe filli telemma sengo yewtugol fii hayaatu barzakh on. Ɓe maaki, si tawii neɗɗo moƴƴanaaɗo fokkitii maygol, jantoɗen moƴƴa. Tawa neɗɗo julɗo jaɓuɗo Allah, jaɓi Nelaaɗo on, o fokkitii maygol, Allahu Lanɗo on subhanahu wa ta'ala ndaaray malaykaajo labaaɗo, ndaara kasange labaaɗo iwɗo ka aljanna, jonna on malaykaajo, wi'a, "Giɗo an no mayde, giɗo an, ɓe waray giɗo an jooni jooni, yahu taweɗaa ɗo yandi. Yahu wallitanoɗaa lan giɗo an on, ɗuytanaa mo suno fii maygol ngol." On malaykaajo ara, kanko adotoo arde. Si o arii, malaykaaɓe warooɓe ɓen, jente moƴƴa. Malaykaaɓe warooɓe ɓen na malaykaaɓe yurmeteeɓe few. C'est des tortionnaires. Ko porto Faransi wi'ata kon tortionnaire. Ko ɓen woni ɓen malaykaaɓe warooɓe ɓen. Ɓe alaa yurmeende few. Jooni non, ɗon anndi non neɗɗo lettoowo, tortionnaire jo, yiɗaa yi'ugol goɗɗo go'o ka o lettata. Ka yimɓe ɓen wattee torture ton fof, haray ko kamɓe tun e torturooɓe maɓɓe, goɗɗo ɓattotaako, parce que ko ɓe watta kon haray no hulɓinii, no hawnii. Jooni non, no malaykaaɓe ɓen ariri wargol oya, ɓe tawa on ɗon ɗon. Ɓen na ko ɗum addu maa ɗo. Ɗa anndi naa golle maa nii, naa ko mission mon nii. Ɓen ɗaɓɓa on ɗo. O inna ko Allaahu Lanɗo on imminimmi. O wi'i, "O mo arɗo wargol ɗo ko giɗo makko. Ko kanko imminimmi." Ɓen na gasi awa. Ɓe nanngondira e wargol mo. On malaykaajo ɗon wi'a mo, "Kaari," yo wi'a, "Naa, inen ɗo kasange maa on, ka aljanna iwri, ko ton sutiɗaa. Ko Alla imminimmi yo mi ar ɗo, mi yeeto ma wata aanu ta maako hay fus. Ka jooma maa ka aljanna sutiɗaa, ko ɗum. Si a maayii kadi, mi naɓete ka Alla. Ko ɗum addi lan ɗo. Mission naɓugol ma ka Alla addimmi ɗo." Karamoko en, malaykaajo ariino jogii kasange iwruɗo ka aljanna, wi'i no sabbi ma haa maayaa, naɓe ka jooma ma, mayde muusete. Ko ɗum wannoo si sahaabaaɓe ɓen buy e maɓɓe jalayno si maaya. Wallahi, woɓɓe e sahaaba ɓen, ɓe yi'ayno aljanna ka ɓe naatta ton si ɓe maaya. Heɓe. Ko embere non iimaan on. Piiji buy feƴƴi fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko sahaabaaɓe ko yi'ayno woɓɓe yi'ataano. Hiɗon anndi ñande Badru sahaabaaɓe buy yi'ino malaykaaɓe tippiiɓe ɓen. Ko embere iimaan gomɗinal on anndi ñande Badru, guerre on Badru, ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam darike, heeferaaɓe ɓen darike haa gasi. Nelaaɗo tawi heeferaaɓe ɓen no ɓuri julɓe ɓen ɗuuɗude fes. Ɓe ɓuri ɓe haarde, ɓe ɓuri ɓe aalaaji kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗon du'a, o wi'i, "Allah, sa accii menen ɗoo, si men maayi, a rewtataake hannde kadi." O torii ɗon, o torii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali, "Wa iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin." Allah e gasi, Muhammad, mi nanii ko wi'uɗaa kon, mi tippinay komandooji wuluure ko wallitoo. Ɓen malaykaaɓe ari avec des instructions, hiɓe yeeta hay kon to ɓe frappata heeferaaɓe ɓen, ennemi on. Ɓen malaykaaɓe tippinooɓe ɗon, yoga e sahaabaaɓe goo, tawi iimaanu maɓɓe no hewti ka ɓe yi'a ɓe, ɓen ɓe yi'ino ɓe. Heeferaaɓe regila, piya, goɗɗo e maɓɓe wi'i ɗon, o gere ɗon faamaali mo, goɗɗum no tappude lan naa yimɓe ni. Min ko wallan tappude ɗo, ko naa yimɓe ni, few, few, few. Ɓe anndaa komandooji wuluure wi'i ka kammu tippike. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko on ɗon malaykaajo non yewtata mo yewtereeji welɗi haa o feƴƴina, haa o maaya. Hiɗen jogii daliil mun ka Qur'aan. Allah daali, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ma aayeeje ɗen yaada e hadisaaje ɗen goy, ko hadisaaje ɗen goy firata Qur'aan. Ko ɗum waɗi, no woodi yimɓe fedde goo wi'oore hadiis fof ko fenaande. En ba Allah walli ɓen ɗon ne. Ɓe wi'i kala ko wi'etee hadiis ko fenaande. Menen ko Qur'aana on tun. Allah daali ɓen yimɓe wi'uɓe jooma maɓɓe ko Allah, saanga nde ɓe maaya, malaykaaɓe tippoto fewndo ɗon wi'a ɓe, "Wata on hulu, wata on aanu, wata on suno. Weltoree aljanna mo jooma mon fodi on on. Alla takhaafu, wata on hulu mayde nden. Ka wonɗon yaade ton, bi maanaa hurɓinaaki. Wala tahzanu, ta on suno." Parce que yimɓe buy ko tampinta ɓe si fokkitii mayde ko otoy ko e cuuɗi ɗin ndaarata, kañum e madamɓe ɓen. Ee, Allah joomam, taw si mi yahay mi acca ɗo Muminatu. A yahay, goɗɗo goo artoyay ka Muminatu ɗon, garantie o alaa kala mon ko en e Muminatu en. Jooni non wata suno, wata suno fii ɓe wonɗaa accude ɓen, ɓurɓe ɓen labeede no yeeso ton. Ko ɗum on malaykaajo wi'ata ɗum, ko ɗum faandaa e aaya on. Jooni non si ɓe warii mo, rôle warooɓe ɓen ko warugol tun yaha. Ɗum ɗon woni mission maɓɓe on, ɓe naɓataa e nokku. So maayi, on ɗon ƴetta mo, on malaykaajo ƴetta mo ɗon, waɗa mo e kasange ittaaɗo ka aljanna on. O wiirida e makko. O naɓa mo ka Allah. Kala kammu ngu ɓe hewti, kala kammu ngu ɓe hewti, malaykaaji ko woni ɗon kon fof, tappana mo garde-à-vous, félicita mo. Ko non o ƴawrirta, non o ƴawrirta haa hewtoya ka Allah subhanahu wa ta'ala. So addoyaama ka Allah, Allahu Lanɗo subhanahu wa ta'ala wi'a, e addee le livre d'or, le livre d'or, le livre d'honneur. Deftere no ɗon, ko tedduɓe ɓii tedduɓe, koohooɓe ɓii koohooɓe tun innde mum winndii ɗon. Ɗii piiji kala ko yiyeten ɗoo, porto e ɗuma hino waɗa, kaka Qur'aana ɓe ƴetti. No woodi nokkeeli ɗoo bus, sa arii ɓe adday registre winnda signa ɗon, wondema arno ɗon. Miɗo anndita ɗoo, pour la première fois ko mi arno ka mosquée Mohammed VI, Saint-Étienne en France, ɓe adduno on livre mi winndi ɗon. Kono min hari naa ko winndugol kon, ko ɓe miino signi ɗon ɓen, ko ɓen ɗon min ŋalɗinin min ko ɓen. Awa, sa arii signugol nokku goo, a tawi ɓurɓe ma laabi wuluure no signi ɗon, aray ko ya wi alhamdulillahi rabbil alamina. On faami. Donc imaamuuɓe haram, imaamuuɓe ɗuma yimɓe koohooɓe tedduɓe joomiraaɓe gannde, ta fof no winndi no signi ɗon. Jooni non, ko sifa on livre addoytee, Allah wi'a addee mo, addee. Allah wi'a winndee innde makko nden ɗon. Innde makko nden winndee. Allah wi'a waɗanee mo numéro, numéro makko on. Numéro makko o winndee. Ko ɗum Allah daali. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. Deftere ɗigganɓe Alla ɓen hino e ka wi'etee Illiyiina. وما أدراك ما عليون. Ko honɗun anndin ma nden deftere wi'eteende Illiyuuna? E neele nden, كتاب ko deftere, مرقوم waɗanaande numéro. Si ɓe winndii innde makko nden ɗon, tawa ko Alfa Ibrahima o wi'etee. Ɲande darngal, naa kanko tun wi'etee Alfa Ibrahima. Kono no gasa kanko tun jogii numéro 862 on. O takkanee ɗon numéro. Allaahu Lanɗo subhaanahu wa ta'aalaa wi'a, onon ɓee malaykaaɓe tawaaɓe haa innde makko nde winndaa ɗoo, o takkanaa numéro, wonanee lan seedee wonndema oo ɗoo mi yaafike mo, ɲande darngal mi lettataa mo, o naatoyay aljanna. Ɗon anndi ko ɗun suura o wi'i, يشهده المقربون. يشهده, no seeditoo ɗun, المقربون, malaykaaji ɓannaaɗi, wonnooɓe ɗon seede wonndema o yaafanaama. Donc, ko ɗun ɗon, si ɗun ɗon enregistraama, lanni woni assuré, lanni ɲande darngal o maapaaki, o naatay aljanna, onsay Alla janngana ɓe ɗon aaya. Alla wi'a, si tawno harano mi wi'aano ɗun ɗoo, oo ɗoo o wonayno takko an ɗoo haa ɲande darngal so o naatoya aljanna. Kono wi'a, "Ah, la, mi wi'i ɗun ɗoo, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى." Alla daali, ko e mayri ndii leydi woni ko mi tagi on. Ko e mayri kadi mi ruttata on. Ko e mayri kadi mi immintinta on. Onsay non Alla wi'a malaykaajo yo ƴettu mo, naɓa mo non ka qaburu, ka yimɓe ɓen woni wi'ude, "Awa qaburu on gasii, awa aray yo hollondire gorol e dewol." Mo o maapani ɗon fii mun ɗon, o yahiino haa dow, o tippike. Taw sikku ko on jogi ɗon ɗon. Onsay non o addee non, o wallinee non ka qaburu makko. So wallinaama ɗon non, o fuɗɗee lanndeede. Ko lanndetee ɗon kon kadi, continuen e aayeeje ɗen ɗaa. En janngiino haa, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Continuen seeɗa, wi'en, نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ko menen woni alliéɓe mon ɓen, menen woni yiɓɓe mon ɓen, ka ngurndan aduna e ka ngurndan laahara. So addaama ɗon, o wallinaama ka qabru makko ɗon, malaykaaɓe yaltitay ɗon, karmoko'en. Sa faalaa ɗa hunji Tawreeta e Linjiila, ɗa hunji kala ko janngetee. Si ɓe lanndike ma tun, a anndataa ko wowla. Sa fondi e maɓɓe, haray kala ko janngunoɗaa lannii gasi. Jooni non, no ɓen malaykaaɓe ariri, Allaahu Lanɗo on no communiquude e makko. Bon, kaarijo, na, an ko e yiɓɓe en haɓa. Ɓen ɗiɗo ɓe wonɗaa yiide ɗon ko min jeyi ɓe. Si ɓe wi'ii ɗun ɗoo, wi'aa ɗun ɗoo. Mo tindineede ko wi'ata kon. Si ɓe inni, "من ربك?" Wi'i, "ربي الله." Si ɓe inni, "ما نبيك?" Wi'i, "Muhammad." Si ɓe inni, "ما دينك?" Wi'i, "Islam." Ko ɓe Alla wi'a, wi'a mo ko ɓe, si ɓe wi'ii ɗun ɗoo, wi'u ɗun ɗoo. Est-ce que haray mo woodi ko o huli? Ko ɓe lanndii mo kon fof, Alla tinnina mo ko o jaaboo, o jaaboo. Lanni. Ko ɗun Alla subhanahu wa ta'ala daali, "يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Alla no tabintinnana ɓen gomɗinɓe konngol tabitugol, deeƴugol ka ngurndan aduna e ka ngurndan laakara. Alla assistay ɓe ɗon ka qaburu ɗon. Ko ɓe lanndii mo kon fof, o jaaboo fof. So gayni jaabagol, malaykaaɓe ɓen hino ko watta kon. Ɓe holla mo jahannama e lette jahannama e kala ko hurɓinii ko wonata ton kon fof. O inna, "Ee, mi perdi, ɓay ko ɗoo mi wona addeede." O hula haa o maapata e hoore makko. Malaykaaɓe ɓe wi'a, "Kaarijo," o wi'ana, "ko men lanndino ma naanen kon, sa jaabanooki ɗun ko ɗoo naataynoɗaa. Kono ɓay a jaabike, accii men holle ka sutiɗaa ton." Ɓe holla mo huurul layni e aljanna e piiji foti weli, foti weli, o yi'a, o yi'a. Ɓen na ko ɗoo sutiɗaa nani. Konnguɗi ɗiɗi no ari. Karamokooɓe goo wi'i, wonkii makko kin ƴettee waɗee e sonndu wootu e colli ɗin ka aljanna, o wi'ira ton haa ɲande darngal ngal. Woɓɓe wi'i o ɗanninee ɗon, o waalo ɗon, o ɗaanoo ɗoyngol simple, fotungol. Parce que hay si ko 100 milliards d'années o ɗaanii ɗon, ɲande darngal o sikkay ko quelques minutes o ɗaanii. Tellement que ko ɗoyngol ngol foti. On ɗon ko ɗun woni programme makko on ɗon. Haa ɲande darngal ngal dari. Si tawi non ko bandi, si tawi non ko bandi, si wiyaama bayaana, wiyee seenanee. Si wiyaama fii juulde nden, ɓe no sikka ko menen, kamɓe addi men Côte d'Ivoire ɗo. Menen ko ɗaɓɓere addi men ɗo, ka yi'a o juulirde, bayaana, daawa. Kala ka wi'aa fii diina, fii moƴƴere, ɓe yahataa, ɓe hettotaako. Ɓe alaa on programme. Ko ɓe jotto ɗon, ɓe honka nduggu ka taabu maɓɓe ɗo, yahe arte. Ɓen anndi kadi ko hombo wanno bayaana on. He, alhamdulillah, minen kadi Allah newnan men yahugol e ɗum. Taa ko e ɗum ɓe woni, programme maɓɓe, programme Allah na programme maɓɓe, programme diina na programme maɓɓe. Few, si ko sifa ɓe non, non fokkiti maygol. Allah subhanahu wa ta'ala imminay malaykaajo hurɓiniiɗo. O arday kasange luuɓuɗo. Allah wi'a, "Gaɲo an no mayde, yaw tawtanaa lan ɓeya. Regilon mo haa regiloo, nani?" Malaykaajo on ara. Ɓe yaara tun, wi'a, "Ko ɗum addu maa ɗo?" Inna, "Mission mi ari ɗo de, min kadi mi nela. Oo ɗon no duwa regileede, min kadi lan, ko kun an kun mi ari jonnugol kammuyeeji an ɗin." Ko parce que malaykaaɓe ɓen piyeygo e Qur'an no tabintinni. Allah no daali, "Fa kayfa idha tawaffathumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum." Ko honno ɓe gerdoyta, saanga nde malaykaaɓe ɓen nde no wara ɓe, tawa hino piya ɓe, no bentoo ɓe. Tawa hino tappa ɓe geece ɗen, tappa ɓaɓɓe maɓɓe ɗen, hela ɓe, muncita. E hay si ko menen ka men ton, mi anndaa gaa si béret rouge no woodi, kono menen Lagine béret rouge no hulɓinii dey. Bento béret rouge. Hara ko simple béret rouge uru, na malaykaaru. Jon non malayka wuluure, si nanngii regilgol goɗɗo, ɓay ko jamma, en anndaa ko njalo Allah wi'i ɗon, ko yadribuna o wi'i. Si nanngii piyugol ɓiɗɗo Aadama, ɓe piya o, ɓe piya mo, ɓe piya mo haa o inna, "Mi torike on, mi jeejii on, waree lan. Ko mbaydi nden ɓuranimmi piggal mon ngal, ngal piggal ɗon." Ɓe piya mo haa o maapata e hoore makko. Onsay ɓe wara mo, ɓe yaha. Oɗa mission makko on ko naɓugol mo ka Allah. O ƴetta mo haa gasa, o taara mo ka kasange luuɓuɗo. O inna yo ƴaw, o yaha ka Allah. Ka o yaari woo no soki, ka o yaari woo no soki, ka o yaari woo kammu ngun sokko complètement, parce que Allah faalaaka mo dow ton. On janngaali aaya on? Inna alladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu sama wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Al aya. Aywa. Allah daali ɓe yimɓe yedduɓe haa gasi ɓe fenni aayeeje ɗen. Ɓe mawninkinnanii ɗe kadi. Allah subhanahu wa ta'ala daali ɓen ɗon dambuɗe kammu ngun udditantaako ɓe few. Ɓe heɓataa ka ɓe ƴawra ɓe tawoya Allah ɗon kon. Ɓe naatataa kadi aljanna, fanninta ma ngelooba. No anndi ngelooba no mba fotata non heƴƴiraali e wuddere mesela. Cela veut dire ɓe fokkitaa aljanna ka. Karamokooɓe goo wi'i on jamal ko Allah faandii ɗon ko ɓoggi haɓɓirteeɗi batooji ɗin. An ɗum kadi ko ɓoggi ɲani, ɗum kadi heƴataa e wedde wuddere meselal. Donc, so fokkintinnaama kammu ngun sokike, o ronka hewtoyde, malaykaajo on adda mo ka qaburu ɗaa. No hewtiri ɗon, ɓeya malaykaaɓe lanndotooɓe fuɗɗoo mo lanndaade. Allah accida ɓe ɗon. Wallata gayntagol aaya on ka suuratu Ibrahim, "Wa yudillu Allahu zalimina" ka. Allah subhanahu wa ta'ala majjina bandi. Ko ɓe lanni, si ɓe inni ko hombo jeyi ma, o inna ko onon. O sikka ko yiilugol mukkal woni ɗon haaju. Ko ɓe lanni mo, o inna ko onon. Ko ɓe lanni mo, o inna o anndaa, o anndaa, o anndaa. Programme makko wonta anndaa. Si gasi, ɓe uddita aljanna on e huurul layni e foti weliiji aljanna fof, o weltoo, sikka o resisi. Malaykaaɓe ɓe wi'a, "Ko men lanndi ma naane ngon, sa jaabino, ko ɗoo naataynoɗaa. Kono ɓay a jaabaaki, accii men holle ka sutiɗaa ton." Ɓe holla mo non yiite jahannama e ko woni nder ton kon fof. Ɓe inna si darngal ngal darike, ko ɗoo naatataa. Ko ɗum waɗi, si yimɓe waaliiɓe ɗon ɓen ɓe programme mum feewaa, ɓe yiɗaa yo darngal daro. Ɲande goo fewndo Annabi Iisaa, o immintinno goɗɗo wallinaaɗo ka qaburu mum, tawi neeɓaali ko maayi, ko suka ni. Tappi tun qaburu on, e immii tun, tawi hoore nden no rawni fey. Ɓe inni, "E, o hari ko suka?" Annabi Iisaa wi'i o hulu, o inni ɓe wonɓe nder gaa no no hula darngal ngal ɓuri ko huletee maygol kon ara ɗon. Ko kulol ngol furɗini mo heña mo sikka darngal darike. Jooni non ko ɗon non, on sa'i non, malaykaaɓe ɓen fuɗɗoo mo piide non. O jeeja, o jeeja. Si ɓe lappii mo nde wootere pet, kala ko Alla tagi kon fof so haaki, ko Alla tagi kon fof nanay ko haaki kon, si wanaa enen e jinnaaji ɗin. Hiɗo yi'a colli no daroo, no position no fija, wi'a biw nde wootere yaha. Haray ko ɗun ɗi nani. Kono enen en nantaa, colli ɗin nanay ko Alla tagi kon fof nanay, si wanaa enen. Gaburu on heewa tew yiite. O lette, o suma e ngen yiite haa ñande darngal. Ko anndiri ton ko darngal ngal hurɓinii kon, ko ɓe woni sumude ko ɓe wonaa letteede ɗen kon fof. Ñande wii pansan darngal ngal, ko ɓe hulata ɗon kon, ko muusata ɓe kon, ɓe sikkay lette ɗe ɓe wonnoo e mun ɗen ko e hôtel ɓe waali. Ɗon anndi ko ɓe wi'ata, "من بعثنا من مرقدنا، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون." Donc ko nii woni programme on hayatul barzakh, ko ɗun ɗoo sabbii yimɓe ɓen ka gaburu ɗon. Gooto kala e meɗen yo ndaaru ko honto e mun o suɓanii hoore mun. Ko honto e mun o faalaa yaarude. Aywa, ko honto e muɗum o faalaa yaarude, ko honto e mun o suɓii. Gooto kala e men yo ndaaru, ko ɗun ɗoo woni mawduu men on hannde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Non, kombo. الله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en weltanike Oustaz بدعوته وبتفضله في ميدان الإسلام. Haray en ɓe téléphone ɓe yo potto, ƴettooɓe ɓe. Haray bayaan on gasaali. Toujours mi waɗanay on tampi si en heɓii koɗo. Taa ar bayaan on habboɗaa, on ka anndude ko waynondira. Ɗum ko ella mawlanaaɗo. Naam, si ɗum yawti, haray en yetti Allah, haray ko wiyeten enen ɗo fow, mo kala yo ɓurtu hulde Allah subhanahu wa ta'ala, ko kulol Allah waaway ma gañinde ko duwaɗaa gañaade mo. Yo Allah waɗ en hulɓe Allah. Haray na ɗuɗɗingol yewtere, ko weltanagol Allah subhanahu wa ta'ala, weltano Oustaz Taïba. E fewndo waɗɗen ɓe hito, yo ɓe seeno gaa, hari ɓe nodda nokkel tati nayi. Hiɗon anndi ko Allah watta neema e goɗɗo. No woodi woɓɓe goo, hara ɓe marini fo. No woodi woɓɓe goo, hara ɓe janngi. No woodi woɓɓe goo, Allah okka ɓe ko wi'etee fasihatul lisaan, waawugol waɗde huunde e place mayre. Fewndo ɓen waɗi ɓe ɗo hito, jamiya men on waɗi ɓe hito. Hari ɓe nodda nokkeeli buy, kono ɓe maaki, si onon Côte d'Ivoire on waɗii lan hito, haray mi ɓurnay on e heddiiɓe. Ɓe ƴettodi e maɓɓe ahadi. Alhamdulillah, ɓe hunni ahadi ɗi, ɓe seenino le 22 février. Acciɗen ɓe, ɓe fowti alkamisa on e juma on le 24 février fuɗɗuɗen bayaanaaji ɗin. Haray ko programmeji ɗin ni. Ɗum non haray ko ɓeydeten ɗo, ɓee ɗoo ko seenini ɓe ko fii da'wa. Ɓe yalti ka maɓɓe, yottinangol Allah subhanahu wa ta'ala, karamɓe ɓen hino anndi ko wi'etee uddatul da'wa on, matériel ji da'wa on, ko jawdi ɗi. Ɗee julle ɗe yiɗen ɗoo, ko ɗoo fof no lanndi goɗɗum. Ko ɗum hollata, afwan, ko ɗum hollata an, hiɗa yiɗi yo da'wa on yo avansu, naningol ɗimmooɓe ma ko nanuɗaa kon, ko yaa wallito programme ji ɗin. Ko wallitagol, ko ɗum wallata. Ɗum non haray meɗen fewta e mo'on, fonta juuɗe amen e mo'on. Inna on fi sabilillahi ko wallitoren fii da'wa. Haray ɓe yamirata kamɓe ɓen, yo ɓe immo ɓe jaabotiren ko wallitorte fii da'wa, haraka da'wa on. Haray programme ji ɗi no woodi buy. Wano siɓɓe men ka l'intérieur ɗi ga, Fayda alaa ɗoo e Ja'um, ko noddaali, wallee men ɓe hewta ɗaa. Barakallahu fiik. Jooni non ko min e onon, ko enen ɗoo jonnindirta juuɗe wallitoo ɓee ɗoo hewta ka siɓɓe men, ɓe nanaali ko nanɗen ɗoo ko. Haray meɗen yaafitori faamuuji mon, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu indallahi huwa khayran wa a'zama ajra. Kala ko ƴettuɗaa mbuuɗu maa, waɗanɗaa Allah subhanahu wa ta'ala, a tawoyay ka makko. Haray Nelaaɗo no maaki, ɓe maaki neɗɗo fow wonoyay e ɗowdi sadaka makko, memminee mo siɓɓe juulɓe heña, jaaɓotiren juuɗe, wata en wonu ɗoo hiɗen ɓuri 2000 personnes ɗoo fewndo. Hakkee juulɓe buy addaama ɗoo, ɗun ɗoo fow no ƴetti, no woodi kadi dara, no dara, no jooɗaa cenɗe ɗen fow. Tawata hara en heɓataa ko waɗiren da'awa fuɗɗori e min wonɗo yewtude on, e hara jaɓe ɗoo Cheikh Ahmad Bay. Haray mo kala enen yo memmin wallito o projet men ɗoo no laɓɓiree. Hiɗen mari programme ji nder ka tigi. O yii hanki, alhamdulillah, yimɓe nootino 200 o. Kono ɓay ka nder juulirde wonnoɗen, hari jamaa on hino ɓitti, hino woni. Kono si mbuuɗi no woodi, en ƴettataa ɗi mare, en adday julle, waɗen piiji labaaɗi, jamaa on weltinee ka. Ko Lislaamu haani weltinde. An kadi etogel maa wona e ko weltinirtee julɓe Alla ɓen. Anndaa kala ko watta, wi'aa bismillaahi waɗa, waɗiraa ñaama mo. Ndaa mi fuɗɗi waɗde ɗoo geɓalal ngal, ɗimmooɓe am ɓen ɗoo indi yo mi jonnir ñaama o. Wi'a bismillah. Haray sonnaaɓe ɓen kadi hiɓe yaakitora fii ka fi sabilillahi, hiɓe woowi addude ko kelɗi. Onon kadi woɓɓe mo yo immo, jaaɓotiron juuɗe. Alla on ko wi'i ko innal muslimiina wal muslimaat, wal mu'miniin wal mu'minaat, wal qaanitiina wal qaanitaat. Kala ko gorko yamiraa, debbo no yamiraa. Haray wakkiloɗen, inchallah, jonnindiren juuɗe. Hiɗon anndi ko ɗoo woni e 16 mai on. Alhamdulillah, e si noddaama yimɓe ɓen aray, haray meɗen weltanii on moƴƴa non nootagol noddaanduuji ɗin. Jooni non, haray mi humpita yimɓe ɓen programmeji ɗin. Programmeji ƴettaaɗi e nder bayaanaaji ka saare ɗoo ɗin. Hiɗen toroo enen wonɓe ɗoo hannde ɓen, kala ko yaaraa janngo, yahen semmbinen ɓe. Ko ɗun labaa. Ko softinta yewtoowo, ko si o mo reeni yimɓe ɓe o yewta yeeso makko. Ka wona haqiiqa. Woodi woɓɓe goo, hara yimɓe ɓen no ɗuuɗi, kono hara ɓe alaa noototooɓe noddaandu Alla. Haray wakkiloɗen, nootoɗen noddaandu. Wi'ɗen, ɓe seenino ɗoo le 22 février 2023. Haray ɓe fuɗɗani en bayaanaaji ɗin le 24 février.